Eyb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş, bînerê me yî hêja û delal. Carekî di em werin îro bi xêr hatina we dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd di Sûrî de. Ez hêvîdar im ku em şevek xweş û geş bi hev re derbas bikin. Beriya ku ez mêvanê xwe bi xêr hatina wî bikim, ez dixwazim hinek xal şirove bikim. Şirove yanî tewdîh ji bo xelkê ku ne kurdiya xwe paqij dikin wek min. Ez dixwazim ser bernama xwe piçkî ji we re biaxivim, wê bi çi rengî be û ez ê çawa dest pê bikim. Berî hemû tiştî ez dixwazim bêjim weke jinik Kurd ez li vê derê me ji bo ez nerîna xwe û bahweriya xwe bi hunerê pêşkêş bikim yanî şerh bikim ew biwetihînim. Ez li vê derê me ne wek îlamî ne wek muzîa tevlî ku gelek rêz û hurmet ji hemû rojnamevanê me û TV'ê me yê Kurdî hene lê ez li vê derê me bi taybetî ji bo ez ser hunerê biştexilim. Wek hûn hemû zanin huner rihê me xweşik dike. Dihêle ku em bêtir hij hevdû bikin. Me nêzîkî hevdû dike. Rihê me tenik dike. Êşê me jî rehet dike. Ji ber wilo jî dixwest vê tiştî ez ez şirove bikim ji we re. Wê programa me vî rengî dest pê bike. Ez dixwazim bi dîroka kurdî dest pê bikim. Dîroka me yê kurdî gelek hatiye nivîsandin lê mixabin hindik hatiye gotin. Ez dixwazim programa xwe her car bi dîroka kurdî dest pê bikim, çi rewşenbîr be, çi stranvan be, çi bajarek kurdî be, çi gotinê bav û kalan be, gelek gotinê me yê bav û kalan henin em bi cî tînin lê em nizanin çîroka li pişt wana bê çi ye. Ez dixwazim vî rengî dest pê bikim. Û ez hêvîdar im ku em karibin tişkî civaka kurdî em pêşkêş bikin. Nivîskar, bahis, çîrokgot, zanyar û gotyar. Belê, ev qatişt bi hevdû re ne. Ji ber ku îro mêvanê me Ebdilwahid Elwanî. Ebdilwahid Elwanî 21 pirtûk nivîsandine. Gelek pirtûkî wî henin ez bi qey bêtirî 40 pirtûk henin hîn neweşandine. Ev qat tiştê golbanî min gotin ser wan nivîsandiye. Taban gotarî wî bi erebî gelekî gelekî henin, gelekî hatin weşandin. Û em hêvîdar in ku ew jî bi me kêfxweş be îro û ez tevlî we ez bi xêrhatina wî dikim. Mamosta Ebdulwahid Elwanî êvar baş. Weyse silav ser çava ye ehle û sehle êvara û hemû kat ba xêr bê. Ez gelkî kêfxweş im îro were bim. İnşallah weke dixwazê ez yani dixwazim inu yani em wextekî baş bi hev re qedînin û weke dibêje gor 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 tişta we dixwestî yani hûn bixwazin bibînin tişta başê bixwazin bînin em karibin tiştekî bêjin. Û sax bê, sax bê evîn girkî kêfxweş im. Saet xweş xal. Ez ê ez ê bê xal ez na ez nabêm. Taban tu mamoste ye û tu tu buha ye û tu yanî heme bi hev dûr e. Lê ez ez ê bê xal ji ber ku bi rastî ez pê dihisim tu xalê min ê û te tevlî wilo tu xalê zaroka yî. Xal ez dixwazim taban ez nikarim Ev qa tiştê ku te nivîsandine, ev qa pirtûk, ev qa gotarê te, ez nikarim bi xelekek tenê ez şirove bikim. Şirove yanî ez şerh bikim xal. Ez nikarim vî tiştî şirove bikim bi yek xelek. Îro em dixwazin te nas bikin. Em dixwazin, taban civata kurdî hemû te nas dike lê em dixwazin nivîsandinê xwe, nivîsandinê te bi taybet em nas bikin. Em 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 hewl bidin ku Ev nî tiştê ku te nivîsandine em têxin wek ku dibêjin alîkarî ji civata me yê kurdî re. Wek ku em zanin, wek ku hemû kes zane Mamoste Abdulwahid tu di malekî oldar re bûyî. Taban kalkê te rehma Xwedê lê be Mihemed Şefîq Elwanî helbestvanekî hêja bû û zanyarekî mezin bû. Aîla te bi taybetî hemû rewşenbîr in û oldar in tevlî wilo. Taban şêxê terîqa Neqşebendî ne, ev tişt marûf e. Û tevlî wilo jî hinek ji malbata te tevlî şoreşa kurdî bûne. Qeyser ev qa tişt te berê xwe da nivîsandin, te berê xwe da helbest Wek destpêkê û piştre çîrok. Gelo çi di navê te de hebûn, tu çi di mejiyê te de hebû, çi di rihê te de hebû hişt ku tu vê riyê bigirî? Dikarî ji me re bêjî? Belê belê. Xwedê em ew xwe malbata me weke te gotî yanî oldarî bes ya ya herî muhim ino gelekî roşenberiyê gelekî pêşixulîne gelek ji wana pirtûkê wa hebûn Yani ev tişteke her wek malbata me de hebû ala tul hebû. Ya yani tişta tişta yani ez dixwazim bêjim nû ne bes hinek ji wana bi civaka Kurdî re hemû emeliyê mala me hemû daimen bi civaka Kurdî re kakê me hemû wilo bûn amê me xalê me Em tije re yek ji yanî yek ji wan nîne illa û vê vê civatê re daîmen pê re bû û xema vê civatê dixwar. Ne ku yek ji wan in. Xal qisûrê efû bik min negot bi civaka kurdî min got bi şoreşê kurdî re. Yani şoreş şoreş sewrêz kurdî. Belê belê belê. Taban marûf e yanî tesîra wa li ser hemû cezîrê hebû. Yanî malbata wa tesîra wan ne tenê ser ereba hebû, ser kurda jî hebû, ser hemû xelkê ku cezîrê de bûn. Belê, kerem bike. Belê. Yanî gelek ji wana weke te gotî şorişî kirin jî. Hinek ji wan hebûn gelektir ji hin kedî yanî ne ku ji ber yanî kîja alî de bikin menhecê mala me bi xwe tişteke weke dibêjin reforma civakê ye. Ne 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 ku ne ku mesela ka illa hûn ê ser vê riyê bên weke zaf kurmancî dibêjin reforma civakê ev bû rola wa ya ya civakê de. Ji ber wilo belkî ew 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 şorişgeriya zêde li wa bixwe hê nebû. Lê gelek iştigaliyê wan e, gelek cara di mewaqifin ka çawa yanî gelkî yanî dixweye ha nû çawa dilê wana ser vî miletî ye û çawa dixwazin ev miletê ha baş bê. Ji berê ve tiştek rê ne dî girtibûn, rê ne weke dibêjê ji xwendinê girtibûn nû çawa vî miletî bixwênê çêtir, çawa ev miletê henê çêtir tişta weke bikevê ber tişta de fêm bikê nîzîktir bê yanî hê ji wextê li wa li gundê li hê li Basretê lê. Weke camiekî vekir bûn, weke tilab hemû li wir dixwendin, weke dibêjî ev ilûmê dinyayê dixwendin, ew zaniyê dinyayê bi xwe dixwendin ji wî pêş bikevin. Gelekî xema wan xwar bûn, gelek kitêb ji wan, pirtok ji wan re çêdikirin û şehade jî distandin li wir di vî alî de. Yanî xema xema civakê xwaribûn û birê kedî yanî ne weke meselen belkî ne bi alîkî belkî ne alîkî siyasî de bi ser xwe xwe dîsa jî siyasî polîtîk e dîsa jî yanî. Lê hinek ji wan hene ev aliyê hastandin. Yanî weke Şêx Mihemed Şefîq Mesela gelek tişta alî wî naçikî wî hene wextê behsê dikir bi rastî digot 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 wextê ku ku dewleta kurmancî çêbû werin ser tirban bisekinin mizgîniyê bigihênine me xem bû jê re. Gelek mewaqifî hene ser ser tiştin here pêr çêbûne gelekî aciz bû ser ser şerefa kurmancî jê nabê wilo bê ev tişta henê pê diheseha in wextê te'darî ser erda kurmanca tê kirin gelekî aciz bû behsê dikir daîmen nivîsandinî wî ne yê bi kurmancî gelek hene suretek heye tê yanî tê bîra me behsa yanî weke dibêje çixa yekî kurmanc hewlo gelekî halî na wilo şikestî bû dilî gelekî pê ve bû weke qesîdekî ser qesîdek ser çêkir ew qesîde yanî bîra me de ma eno çixa çixa yanî Çixa bereng xwe qesîde dirêj e bes 3-4 3-4 yanî jê hene 3-4 xeberê wêna li cem min in ez dikarim ji hena ji te bêjim. Gelkî bo pê dihesê ino çixasî birîndar in çixa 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 belê bi kurtahî Behsê kiriye bes gelekî sureteke wilo li êş e yani. Kur bû, êş bû. Bêje yek yekî hebû dixwest herê Bêrûtê bêje halî nexweş bû. Hingî birçî bû, hingî halî nexweş bû dixwest hema herê Bêrûtê bişuxulê. Dibihîzê ino alem diçê Bêrûtê dişuxulê. Bêje wîna vî alî de berê xwe dayê de. Bêje digo piştî behsa wî dike ino çixa hatiye wilo şikestiye û keza. Talî dibêje korê seqet xirab hal. Ne haval û ne amal. Ne dirhem û ne dînar divê herê Libnanê. Feqîre Xwedê. Xebera wî. Rê girtîne diriya wî de û dîsa jî yanî dixwaze tiştekî bike. Belê. Gelekî behsa ser ser نظام عربي dibêjine de ixlas yanî wextê ho rajê tiştekî ho jê re muxlis bê ne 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 Enaşîd nevî hene weke dibêje ya dîwanê dîwanê hey dîwanê çşêrîne dîwanê sibh û êvar ser danê van yara yaran kêfxweş danê bê kîn û bê bela ye her her yek ji hev re fîda ye vî alî hem û vî alî ew ketine xeberdanê xeberdanek bi hikmet zanî çi got çi serket Sohbet ew e bi hevalî dil ji exrada xalî Qerîb in ya xerîb in ew nayên dil êşanê Merdaniya wek Hatem xoşmêriya wek Rustem enim dûvdirêj e yanî gelekî behsa tiştê wilo dikir. Bi rastî ez gelekî piştahiya xwe de ez min kalkê xwe nedît çê min ji wextê wefat kirî ez emrê min du salî bû lê gelekî pê diheseha min ji iştixaliyê bavê min iştixaliyê ehla Eno epê hesam ez pê re rabûm. Yani gelkî nêzîkî bû. Vê ji ber wilo ew jî ew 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 tişta cem min jî çêbû û û belkî tişteke heta dostê min jî nizanin. Pêşî helbestê pêşî ku min nivîsandî bi kurmancî min nivîsand. Min ne bi erebî nivîsand. Pêşiya pêşî min dest pê kir hingî di sefê hefta heşta bûm tiştek wilo bûm medreseyê de. Dostekî min hebû distrand. Bêje digo ka tiştekî dikar bêj mir binivîsê xwedê em çûçik jî bûn yanî ew dostê me taban dev ji strane berda pişre bû mumesilkî marûf e niha. Bêje tê bîram çend bêtin çêkirin taban tê tê va tiştê henê tê gor insanekî ser yanî talibekî sefî hefta hefta heşta tê bibê. Tê bîram ew ew me digo Kurdistan agir e hinek xwelî li ser e. Dewê xweliyê rakin navê Kurdistan bakin. Kurdistan di dila de, yek bemberê seda de, serbilind in û canfîda ne, ew in pêşmerge ne û bira ne. Taban sê çar qesîde niha nayîne bîra min ser kaxetan nivîsîn nivîsandine bi rastî niha ne nav dista de ne tedîm hemû şeferze bûne Xwedê muîn be. Vêje ev tişta her wed mala me de heye mala yani iştixaliya me ya şexaliya dê weke dibêjin iştixaliya kurmancî ye. Adatê me adetê kurmancî ne iştixaliyê me Ev ez çi dibêjinê de hewiye me xwe kurmancî ye yanî em hinek ji helê malê hene nav gundê ereba de rabûne bes herê malê wan ne dîsa kurmancî diştexlîn ne bi erebî diştexlîn yanî. Herwa ev mala me de heye û yê me xwe ez pê zanim in ev mala henê qîmetê cim her miletî heye. Bes qîmetê wa cim kurmanca heye ji ber wilo qîmetê wa cim her miletî heye. Ez daîmen vê dibêjim. Gelek spas dikim xal. Pirsa min di do xal tevlî go paspora te yanî îxtîsasê te ilim nefs terbewî. Tu çilo rewşa kurdî dinere ana malbatê me yê kurda zarokê me. Tevlî go hemû koçbar bûne û derketine dervî welat. Gelo em wek rewşenbîr em çi karin alîkariya wa bikin? Em ê çilo ev dûrbûna di neqeba kultura xwe û kultura Ewropî ê go tê dirat bin, em ê çilo karibin nêzîk bikin? Belê. Xwedê ka ev ne pirseke hesanî ye. Ev pirseke em hemû lê digerin ka em ê çawa bikin, em ê çi bikin, çi me ji min heye. Niha te behsa pirtokên bikirin. Ew pirtokên hene mesela nivîsandine di vî alî de, di vî alî de rast e. Beş ji zarokan re me zêdeyî 250 pirtok çi dibêjinê de çîrok. Dor 250 çîrok min ji we re evê tiştê ku min nivîsandî û neşirkîn taban hemû bi erebî. Ew îhsas gelekî cem heye bi rastî ino min gelekî texsîrî kiriye di vî alî de bes texsîrî ne destê me bû yanî dîsa jî ez nabêjim me dikarî bû tiştekî bikin dîsa jî yanî rast e ne destê me de bû lê her we texsîrî heye yanî. Ev xwe dûr nakim. Ev ji zû de teqrîben 20 salê min yanî min dixwest ez tiştekî bikim berî 20 salekî ez hingî hatim şixulekî me bi çend ev çawa dibêjin forlag li vir dibêjin Swêd an dûr neşir yê yê Ewropa me dor 55 qisat Me bi wara çêkirin yanî bi pêşeş zimana. Hingî ez bi ew tiştên hene dana hevdû ew yê ku kalkê me û pîrkê me û xastan yê pîrekê malê de yê mezin ew qisetî ji me digot berî em razin yanî û berî pêşî bi rastî em bi wa qiseta em razî dikirin lê vêce ku em neraziha bane vêce behsa şevlegund dikirin. Ê vêce şevlegund ka vêce çi ye ev şevlegund? Ew tirsek dikete dilê me de me digot ka kî ye şev le gund. Gelek çîrok ji wa hene mesela ha xaletê min hene yê mezin bûyînê pîrkê min hene yê çûyîn tê bîran pişta hîç min re digotin ez gelkî wilo poşman bûme em çawa min dengê wan nedinivîsa em dengê wan nediseciland mesela min tiştin nedivîsandin vê tariyê ez giha min dengê wa seciland ji Çend tiştên hene min nivîsandin bes nebû yanî ev ne gor kêfa me yanî heta niha şixul jê re dixwest. Şixul jê re dixwest û ez di nefs vî wextî bi xwe de ez mecbûr bûm ez ji Sûrî derkevim. Nema dihiştin ez kitêbê xwe derxim, pirtokê xwe derxim. Vêce bi rastî weke tirsekî cem çêbû û belkî min bêşên an tiştek û min berê xwe da Siûdiyê. Li Siûdiyê vêce li wir şixulîm. Ez em bêjim merkez ebhas bêje ka çawa mû bêjê. Li wir şixulîm dor 15 sal e teqrîben. Ew cemidî ma. Piştî ez derketim ji wir, hatime vir hêviya min herî mezin ew bû û ez wa tiştê hanê careke dî derxim. Çima ez wa tiştê ha derxim? Xas yani vî wextî de, vî wextî de di vî ev miletê gelek derketî û ev kurmancê me xas derketî nê hemû derketîn ez dibêjim ev qisetê henê gelkî Wê tişta ji wa re bêjin çêtir e ji mesela ho bêje kurê xwe ka were wilo be an lazim e tu haj vê tiştê hebê an. Birîye çîroka şîreta lê bike. Çîrok şîreta li me dike û wa dike û her kesî dike. Vê tiştin hene ez pê dişixulim nîzîkî Tiştin hene taban herwa yê kurmancî ne turasê kurmancî bi xwe ew xwe wê bîna wî derkevê û ez gelkî hajî heme inu kurmancî derkevê pêşî. Û bi zimanê jî derkeve, bi zimanê erebî jî derkeve, bi zimanê swêdî derkeve, bi zimanê îngilîzî jî derkeve. Ev ne her we weke projekteke xas ew ne ji min re ez pê şixulim. Lê tiştine dî jî cem hene yê ku min ji xwe ez pê şixulîm. Meşrûkî min heye ez bijne Celîle we fitne. Ez bi erebî taban bijne Celîle we fitne. Ev xwe bije em niha ez hazir dikim bi kurmancî bi xwedê dost me hene delal in. Wa jî xwe ber ino piştê stir bîn ha jî hebin taban ena teqrîben hazir biye bi erebî û bi swêdî hazir bûye. Em dixwazin bi sê çar zimana derxin hinek evê Yê naşir, publisher, hene li vir li Ewropa bi ware ştexilî me li va bajarê dî jî. Ez niha ser vî tiştê hat şixulim ez hêvî me inşallah ino berî havîna werê yanî şikê me hîve bi du zimane an sê zimane derkevê ya kurmancî piçkî wê biaxirê li eno piçkî wext dixwê kam mêzên belkî yanî alîkarî hebê tişteke dî em karibin tiştekî bikin. Lê herwe ev ev meş yanî meşrûeyê ku ez berê xwe bidime zarokê me yê li Ewropa ev xwe di bîra min de ye û her di bîra min de ye. Tiştekî ez ji te re bêjim. Niha yê min xwe ez tişta ku ez dibînim yanî kurmancê me halê wan e ji halê xeyrî wa çêtir e. Xwedê halê wan e baş e yê hatîn vir. Zarokê wa dîsa ji weke dibêje ca ew xwe tişteke gelkî zehmet heye daîmen dibêje ku tiştê mihû ji bajarê xwe derket mihû çû welateke dî mihû dikarê cîlekî du cîla karê dikarê tişta bigirê bes ku piştî wêne yanî tecarbê dinyayê hemû şî de çêbûye cîlê çara pênca diçê. Bela dibe nema nema dimîne yanî. Ne ji aliyê netewî ve, ne ji aliyê dîn ve, ne ji aliyê bela dibe yanî. Îtla ku tişteke dî hebe weke civateke wa hebe karibin bigihin hevdû di vî alî de gelkî baş e. Wextê nêzîkê hev dibin baş e. Niha ez ji ser çekî bêjim meselen bajar li vir Swêd hene. Bi îtîbar kurmanc nêzîkî hev dûne dûyî bajarî de tê dibîne ino hemû teqrîben ênî pê dihesê kurmanc in, hê kurmanc in. Hin kedî hene çûne dere dî rûniştine ê bi xwedê hê ji cîrê ewl vê dûa ve dest pê kirine winda bûne. Gelek tiştê wilo çê dibin. Vije ev xwe yê min diqenetem ino gelek divê divê danûstandin hebê. Yanî îro yê yê li va dire bê divê danûstandina wî ne bi bi malbata wî re hebê bi bi nasî wî re hebê ku tiştin hebin meselen wextê Newroz çê dibê. E Newroz li vî welatî cem min qenetan de gelkî muhimtir e ji ji bajarê me û ji welatê me. Li vir em gelkî em bi hacetin hev dû bibînin. Divê em nêzîkê hev bin. Zarokê me pê bihesin inu ji kîjan miletî ne. Ev tişt divê hebe. Belê xal bes weko min got weko ê te îxtîsasê te ilm nefs terbewî ji xwe vê najî min dixwest ez bêjim em çilo karin ev طبعا ev mesafeta hanê yan ev ev dûrbûna hanê di neqeba di nifşa de di cîla de marûf e li her derî heye heta li cem yani Kurdistana Sûrî be li kî alî hebe ev ferqa neqeba niviş yani cîlê ana û cîlê berê her car heye lê Pirsa mişteri xal, ka em çilo karin ev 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 dûrbûna hanê piçkî nêzîk bikin. Yanî ne bes li goş Kurdistanê jî derketine, bi ser de jî yanî yanî dibi wek wek di taq. Dibi yanî ev ferqa cîl ne ne tenê ferqa cîl, ferqa nivişt, ferqa tefkîr e. Malbatê me yê Kurdî belkî hinek ji wana bi dehê sala 20 sala jî li Ewropa dibînin xal lê dîse nerîna wa û behweriya wa û xwedîkirina wa ji va zaroka re bi rengkî Kurdî ye. Tişkê qenc e ez nabêjim xerab e lê tiştin di di xwedîkirina me yê Kurdî heye tê li godorbûnek, dîwarek di neqeba bav û dê hebe. Ji biçûkayî em radibin meselen yan jî ê li vê derê Meselen ji bavê xwe û deca xwe tişkî dipirsin ya dixwazin ji war dibê na. Na çima? Ji ber go wilo. Bes na yanî na. Yan jî wê bê eyb e ya wî wê çê nabe. Yanî ji war şerh nakin. Di emr de ev zarok mezin dibe dest pê dike dîwarek di neqeba wî û dê û bav çê dibe. Gava digiya emrê 18 salî te dît derket ji malê. Ev dîwar şikenand û kultura me hemû refid kir çi tiştê baş çi tiştê nebaş û ji malê baz da. Ez dixwazim bêjim ka gelo em çilo karin ev dîwara hanê kêm bikin, tenik bikin heya ku ji me bê. Çi qîmet, çi qîmet divê em li cem zarokê xwe çêkin ku bihêlin ku nêzîkî malbata xwe û nêzîkî kultura xwe bi ku ev kultur neyê hundakirin. Belê. Ka dizanê tiştek heye yanî carna ku em ho pê bihesên wela ev na nîzîkî me ne û me kariye em haj wa hebin û em wa bidine hev û carna ev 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 wextê me wa dine hev jî carna em wa dine hev ne tişteke baş. Yanî ew da hevdin jî xwe divê ji ber tişteke baş bê yanî. Wek çi mesela? Yani mesela اختي از هف مثلا gelek hene mesela belkî men azareke xwe bikin her welat ne dî mesela her bixwînin an tiştine wilo ê ev ev ne ne baş e ne ev tiştên hene cem me yani mesela rastî û ne rastî divê em xwe pê bifikirin divê em xwe bina nehêlin ne ser sabit bina thaqafeta ereb erebî de mesela dibêjin رب الأسرة أو ربة المنزل يعني divê اشتغاليا wa nekevê erdê dê û bav dê اشتغاليا wa nekevê erdê توري اصول هذا توري كيجي حتى تفكري حتى شرائع بيه كفن جيبيه نوجي اشتغالياها ولو نينه في معنى تفسيرات داني دا ev nîne bi çêna çawa ino xas bav û dê divê اشتغاليا wa neşkema belkî xelet bin divê weke yani divê danûstandin hebe taban divê danûstandin hebe ev yek û çêdibin ji zemaneke dîre çêdibin ne ji zemanê me re ne her we wê bixeyirin car ew tiştine hebûn kaxatê kevin de ser burdiyê Mesriya cim Mesriya şegalî hebûn şegalîk hebûn zem erebî tercüman dibûn digo digo هناك أجيال جديدة تظهر جيل نو دردكبن كل منهم يريد أن يؤلف كتابا. عاجز بو مش بينا يعني ام شاوا تبي شاوا ولبكي نجم هما هر كس يكتبك بألف نفس ما ولودكن وقت بيجي دائما افهم مشكلة ناف ناف يجي لك يجي لك هي هروا وقتي ادم بحطانها افتش نسكني هروا اقولوا يا لذي ام فهم بكن ها في زماني ذي ام فيشتها فهم بكن ذي ام زانبن ايرو هبالكي مس سويدي هم متشغلين بجد تجو زماني بري باوي مو ديامة وقتي ما عاجز كرن تجو تما هر بر هيت بسكنه بشتاخو بدما او روخ بدا هيت وبر هيت بسكنه جو في زماني زاروكي مد بيجي هر هيت بر هيت بسكنه زمان غيريا بس يا تالي نما سلا زمان خوشي غيريا ذي ام باتشتا جاء نرينا كديلي ميزين ذي ام زانبن انه ايرو زاروك حتى يعني وقت بيجي بيش ده هري وباش بي دبي كاربي بدي وبسطيني وقت ما دن كاري بدي وبسطيني ويش هوا جباكي ده بدي وبسطيني دبي اشتغالي هبي يم بخو مثلا بشتغل ما وكا تشتك ازو بعدين مقابونا ريكي طبعا ام معودينا انه ادبا ما ام نبيجن بعد خو مثلا نعم اشتغاليا نعم نبيجن ودائما لازم هو بيجي لازم نام كابون تشتكي وقت تشتكي مبرسيبانا وجوابام نابانا از تشتغلي بيزاري وجوابام نايا. ليه تشتكي كيف جير هاتمان بقولي اري والله. وقت ديت كيف كيف يعني كيف بعشق نهات ما مسألة بيزاني معناه ريام خونايا ودفجت بردا. فهم كيف؟ ديسا ريهنا بس دفي هرود دفي ام بازا روكا بخو هاجوا هبن انه اخو زمانك كديه دفي فيتش تفهم بكن. كو فيتش تفهم نبكن و اجباري مدنا فهم كرن. نبكي فاهمه ومدنا فهم كرن. شو معنى انه زمان بخوجي يعني شاخي بخوجي ومجبور بكي. بج ابناء دفي قلت هاجي هبن. تشاو ام تكارن بقهن باشتا بشتغالي. دفي ماده ام بشتغلن. دفي ام مالدا بهبره بدن وبسطينن. چی تشتي مالدا هنا يعني بينها سر مستوى خوارن ايرو ميتشخون ابلكي ام قلكي هاجي هنا. بس ام تشتي دي نابج نوا. تشتي هنا يعني تشتي هنا بلكي نتشنا اساسي بنجي ام بيجنا وأنا بس تشتي دي هنا قلكي مهم ام بحسيناكن. يجبروا دي قلك دان هبي. بله مالباتي ما كردي براستي تشتك يعني حنجي حجر دود كنز بقى وحنجي ريزيجا بدور دقرن خال دقيوي درجة جو جهف ترصن يعني ناخوازن دلي جا خو بهيلن ناخوازن دلي بافي خو بهيلن افتش طبعا تشكي قلك قنجة لي دفي وقوتا قوت. Em bi rengkî dilê binerin. Yanî dê û bav hewl bidin ku bi zarokê xwe bêtir biştexilin, pişkî vekirî bin. Bi çavê xwe, bi çavê wana li dinyayê binerin. Ez dixwazim tişkî bînim ziman li vê derê xal. Gava dest pê kir zarokê me dikevin sin murahaqa yan ew dikevin ew emrê hanê ku laşê wa tê guhertin û halê wa tê guhertin û ev qa tişt. Yanî Her cara ku pirskî ji min dikirin ez pê dihisiyam ku ez murahiq im. Ez vegeriyam murahiq. Ji ber ku ev pirsê ku wa ji min dikir ana, min jî wê çaxê min ji xwe dipirsî û bi rastî min bersev ji war nedîtiye. Ti caran min bersev ji war nedîtiye. Fe ez pê dihisiyam ino ez jî ez dikevim vê vê emrê hanê. Lê tevlî ku ez dê me, ez dixwazim wek hemidê, wek hemi bav dixwaze zarokê miro miro dixwaze ku zarokê miro ji miro qençtir bin, ji miro jîrtir bin. Wek bê dilê min dibû di qet. Ez nizanim gelo ez ji war bê erê, ez zanim heger ez ji war bê erê munasib e ji cewê vê derê, cewê ku tê dirabûne, mujtemeyê ku tê de ne. Lê go lê tiştik dilê min de hebû digo na kultura min dibê na, tirsa min ser wana dibê na. Yanî mirov rastî dikeve heyrê de. Pirskî gelekî fireyê û gelekî tenikê yanî û zehmet jî ji me hema re. Lê ez hêvîdar im ku wek ku te got em bi hevdû zarokê xwe re bêtir bidin û bistînin, em em nêzîkî wa bibin ku em karibin bi rastî ku ji dest me nerin yanî. Xal dixwest tişkî diş te bipirsim. Wek بس الشك الشك جا بس انا سابي نقطة كرم يعني نها از كيجا مالي تي بيني باب سر موبايلي خويا دي سر موبايلي خويا زارو هركي سر موبايلي خونا اف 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 مالباتها نبهفرنا ابدا نبهفرنا هفدو ناس ناكن يعني سالك دو سال نبادت خدي بشن ايدي هفدو ناس كن او هفدو ناس ناكن اجبر لو جارنا تي بيني او خد من مثلا من عجي ما يجهب يعني انه في چكر يعني ناس ناكي كوري خو ناس ناكي كور بابي خو ناس ناكي امد في تشتمي ها مثلا تشتك هي جكي ديم هاجي هبن تل ولاط حتى مالباتا ماجي ميزين تبيني دائما او الولاطي ما خطيت البربن تبيني هنا كان قلكي قيمتها قيمة التربية بخوا زانن يب زانن تبيني زاروكي واد دون السين لانه زانن شتەکە نەهەسانیە زەحمەتە تێبینی یەکی دی هەیە نهائیەن بێ شتێ نزانی دەدی 17 زارۆک ئانینە لەنو خەما بێ شتێ نەخواریە مەسەلا نە مەسەلا انو ختم هو زارۆکا تینێ نە مەسەلا انو هو تینێ و هاتن حیاتێ و خلاص یان پشتی نە هەیڤە هاتن و چوو نە زارۆک ئەو خە ویلادەتا وینا نە نە هەیڤن ویلادەتا وینا 18 ساڵە یە حسابی خۆ بکە زارۆکی بینێ دێ زانبێ ها یا یا پیرەکە کو زارۆکی بینێ لا نەبێژێ نزێنە هەیڤا ڕاژمێدە لە حسابی خۆ بکە 18 ساڵە وێ ڕاژێدە باب دێ حسابی خۆ بکە انه 18 ساڵە وێ هاژێ هەبێ انزان بوكت ولادة هني ولادة كطبيعية كاب بيجن ناتورا ولادة ولادة يا يا تشفاكي هي دي مو هاجي هبي يه نفا نبي بلا زاروكا نيني یه نەڤارە بێ زارۆکە خۆ چما زارۆکە بینی ئەها جار از خۆم بێژم ئەت بێژم وەختێ ئەمە دوا باجارێ بەلێ. گۆزارۆکا تینیش خۆش بەر گۆڤالانە ئەڤش خۆ مش مشکلە حەمە. نا جارنا ئەز فرش خۆ پرسم ئەت بێژم وەختیا ئەم ڤی با باجارێ هاتە بوون ئەف حکوومەتێ بە ظالم و هشک سەر پشتا مە بوون ئەم ئەم فرشاند بوون ئەمە چرۆ ئەو دلێ مە هەبوو ئەم زارۆکا بینن دەقەنە بێژە سەر پشتا واژیرون. يعني جاران بقول لازم لازم هم يقولوا لك يعني ايش برونو دي اوجي مسؤوليه قلكي مهمه قلكي دي مهاجي هبي بهاج بيت شتي هبي تشاوا بس ازياد خوازم انه دائما تشتكي قلكي مهم هيا او زماني بري انه والله از بيج ما يكي كاورا فلان تشتي بلوبكا وكا بعدين ما كالكي مجمرة تقولتن هاش خوها بهاج اخلاقها بهاج زامتشها بهاج بيري هبك او زمان غير ينولويا نکاری ولو بکەی بریا چیرۆکا بێ بریا چی بێت کاری. يعني نەرینا کەتی دبێژ دوێ ئەم ئەم مجتمع ئەوروپی قبول بکن دوێ ئەم ژی تەڤلی وابن دوێ ئەم بسەمحین زارۆکێ خۆر گۆت شتێک گۆ ئەوروپیات کن ئەو ژی بکن تڤی هاوی دبێژ یان چاو. كامل دائما وقت بيجي مقياس دائما تشتي ولو ده نمسألة مجتمعية أوروبية ولا كرمانجية تشتا راسته وتشتا نراسته. من قلتش برجو من قلتش برجو قال لك مالباتش درفه هنا خال يعني براسي اف مشكلاك جمر بخواز مشكلاك يعني از اج قال لك جاراش خود برسم مثلا از به انه بزارو كيمو لو بكن جور مجتمعي اوروبي اف جيانا واي اف شكي طبيعي ش حقي واناي. Zarokek bo 18 salî ji heqî wî nayê ku derkeve, ji heqî ku yanî huriyeta wî hebe. Ka gelo ez vê huriyetê bidim wîna, vê azadbûna hanê bidim wîna ya nedim wîna? Fe miqyas li cem te çi ye xal? Ka ji min bêje. Ka piştî emrî bo 18 sal ne bi kêfa te ye. Belê, ne ez vê nabêjim. Ha, ev ne bi kêfa te ye. Şixulê ku dikaribê bikê berî 18 sal e. Ev çi dibêjinê de nizanim bi rastî kurmancî ka qiyem qiyem divê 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 qiyem qiyem cemiyê hebin te ew qiyem cemiyê çêkir tu pêr gihayî xelas eşî te jê nîne. Ew ê vê cewê dest pê bike heyata wî ne ev dest pê bike be. Lê ku tu negihayî te texsîrî kiriye bi alî wî de. Xal tu karî dibên qewsên qusurê efû bik. Dibên qewsên neqeba di qews çi bi kurdî xwedê zanik çi bi kurdî qews. Neqeba her du qewsa de tu karî ji min bêje qiyem Êgo yanî qiyemê me yî îctîmaî ya kurdî ya civakî ya dînî ya şerq ewsatî ev qiyemê hanê bên qewsên dikare wilo kurtayî ji mir bêje çi ne? Ez ji te re bêjim. Yên xwe ez ka ez çawa dikim min ha zarokê xwe re çi ez dixwazim tişta ji wan re bêjim ez tiştine yanî bigihênim wana gelek tiştin hene bûne esas bûne qiyemê me xwe ne qiyemê me ne yanî. Ez va tiştê ha dûrî wa dikim yanî mesela îro miştegalîk meselen kêfa min jêr dihat îro min digot toyeka zaroka bihîstiye ser helal û heram bihîstiye. Bêje yekî zaroka ji min pirsî digot baba şû mane helal şû mane heram. Yekî me kaş manayê çi ye yanî ji wana. Min got min got eşter bêj manayê çi ye. Tişta baş bê û qenc bê helal e. Tişta ne qenc bê û ne baş bê û medaretê bigihêne te heram e. Ev miqyasê hemû ev. Ev tişta ha ne hewce deynê darê tişteke dî bigerha. Her bigerha ev tişta ha feyde digihêne te û le nagihêne te tê pêzanibê. Ke iştegalî ev mesela mesela. Te alîkî dî ve çawa dikarê çi tiştin hene dikarê bê bêjiyê de. Gelek tiştin hene Ew tesîra wa ye ya ya cih de miho pê bihesê miho pê nahesê. Bes piştre pê dihesê. Meselen wextê qenciyê bikê. Yê wê ku dibêjê el infaq bibêjin el infaq yê karibê eqûb mesela karibê xêrê bike bidê alemê ke. Ev ne ne ku tu qenciyê li xeyrê xwe dikê. Tu qenciyê li xwe dikê. Xwe dike ewil. Nefsiyeta te dixeyrê. Wextê tu alîkariyê bi xeyrê xwe re dikê. Wextê tu tişta diyê de perena diyê de ev tu qenciyê li xwe dikê. Nefsiyeta te dibe tişteke dî. Xweş yanî karaktera te bi xwe dixeyirî. Te fêm kir min? Gelek tişt hene mesela ser mesela gelekî qîmetek heye carkî mesela ji bavê xwe pirsîm got baba hinek hene ez çûme cim wana bi rastî gelekî lo qîmetê min ho nagirin nizanim çi raya te divê min ho etul here ser wa de û li nehewce ye û hinek tên ew xwe jî carna têne cem min. Min dî kurt kurmancî mesela got yê were cim te Qedrî bigire mala te ye. Lê qedrê te negirê neçe cem. Kurtayî. Kurtahî. Ev tiştek ev xweş qîmet qîmetek e. Gerek ku tu bê qîmet bê neçiyê de. Lê ku hate cim te qîmetê te bigire û li negire hatiye mala te qîmetê mala xwe bigire. Ha ev qiyemî ku weke ev tiştek mesela tiştek ji wan e. Va tiştê hat vê mho bigihêne zaroka. Çi riyê bê? Biriya çîroka bê, biriya mho bara derkevê. Û tiştek heye em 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 gelkî Di pirtokê me erebî de îbarekê de daymen ez dinivîsim gelek ber disekinin. Ez dibêjim wana eno la tenzilu ila mustewa al-atfal. Is'adu ila mustewa al-atfal. Ne peya bin mustewa wana, derkevin mustewa wana. Lê tu rastî bê rastî bêjin zarok gelkî tehemla me dikin. Xwedê em gelkî hiçkin. Xwedê em cahil in. Zarokê me ji me çêtir zanin. Zarokê me gelektir ji tehemla me dikin. Yani wextê em çiwa tişta dibêjine wa çikê wa hewqasî wa tişta ferq dikin tekîd wê gihê de xwedê min wa zêde kê wê gihê derecekê bêjin de bes e. Bêje hel em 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 bi rastî em xwe digihêne wan em şixalî em zanin çawa bigihêne wan em xwe ji wa re vale dikin em hevaltiyê didine wan em te hevaltiyê nadine wan fec'eten tê dî hevalî hene hevalê xwe re nemeşe. Ê te hevaltî nedayê de wê hevalkî xwe bînê. Kêfa min ji vî hevalî re nayê. Ne te hevaltî te te ew miqyas nedayê de te ew ew tişt nedayê de çawa hevala. Belê Mişkila ku zaroka çêdibê di va welata de em dibêjin ev welatê henê meselen gelek hurriyet gelkî tê de heye nizam çawa kese. Mesele ne wilo ye ne ev welatê henê em tişta ez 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 dibînim. Eno gelekî îhtirama weke dibêje kulturê yê xas yê bîfîyarekî a gelekî îhtîmamê pê enî bêjin xem nake ev roş berega ya waya ew ew wilo fêm dikin wa wilo fêm kiriye ev weke dibêje tradîxûn weke li vir dibêje teqalîdê wan e adetê wan e tiştê wan e gelek teqdîra va tişta dikin lê em em hajê nînin em em dixwazin daîmen hem tişta bêxine sikura xeyrê xwe de texsîriya me heye ku texsîrî nebê ji aliyê me ve Ev mişkile hemûşk mer çê nabe. Belê. Belê. Saada te xweş xal. Em ê ji ji mijara zaroka derkevin, mijar yanî mewdû. Em ê ji mijara zaroka derkevin, em ê pişkî bi rastî em ser biaxivin heya sê siba em xelas nakin xal. Problemê me gelek in û pirsê me yanî ji vir heya sibe ne. Em dixwazin şewq bidin aliyên dijî. Ez dixwazim xal ez nerîna te di rewşenbîrê Kurd bizanibim. Rewşenbîr yanî museqef. Rewşenbîrê Kurd bi şekil am û bên qewsên tehdîden nasnama yanî li hewiyê nasnama Kurdî ka tu çilo dibînî? Yê min belkî gelek yanî weke dibêje ne mere bin vê ştegaliyê bes yê min xwe dîtina me ji vê meselê re ez dibînim inu netewî cem yanî nerîna netewî weke dibêjin zan kurmancî red fiil bû. Yanî ti cara me ev ev bi rastî yanî miletê kurmanc ne miletekî weke dibêje unsurî bî. Unsuriyet cê nebû yani bi cemî mileta re baş bû bi cemî mileta re da û distan bû tim şikleyî nebû lê giha derecekî ew ev miletê dî bêje ev netewî cima derket û tiştê wilo derket te'darî li wa hat. Netewiya kurmanca derket wek ke red fiil derket bi rastî. Ji bo tişta ku red fiil dibe ne bi rêke rast ava dibe. Çilo yani? Çilo? Yani hingî te'darî li wa hat. Belê. Fêm kir me hingî te'darî li wa hat wa jî ku em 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 jî naxwazin bin bin hûn te'darî li me dikin lê em kurd em kurd in tayib em em jî naxwazin hûn ser wextê bû mesela eno ev bajarê ereba ye ev bajarê tirka ye ev bajarê Fursaya keza em ne em ne Ereb in û ne Kurd in û ne Tirk. Em jî em jî Kurd in em jî vê bajarê me hebe em jî em welatê me hebe. Te fêm kir? Ev tiştek şaş e. Na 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 ebeden ne şaş e. Bes pê ez bêm qenaetan bi bidayetê de negiha wê derecê ino weke dibêjin nodic tê de çê bê ka dizan çawa bêjim. Dibêje yani tiştêk ku red fiil bin wext jê re divê. Wext jê re divê mişkile ino di pêşî de em ketna ev e nirîna me ino em ketna mesela partiya de. Yê me xwe zanîna min de û tişta ez fêm dikim ino partî partî çêdibin wextê ku yanî mho tiştina ka çawa mho riya çêbikê çawa mho xwendinê bizebt rast dikê çawa mho vî miletê he meselen perî perêwazê dekê tiştina Ne ku tiştine eleqetê ne bi qenaata û bi îdeolojiya tu tiştê wilo heye. Ne ku bajar ne dî ve bê girêdan. Ne ku wextê ev partî çê bin va tişte ve tên girêdan ew xwe nav hev dikevin yanî weke cidabûnek nav wa de çêdibe û nakokî çêdibe nav wa de û milet xwe hemû pê vê tiştê mijûl dibe piştre. Nema nema weke dibêjê te'dariya ji derve tê ser wana pê mijûl bê. Nav xwe de mijûl bin, hev hev mijûl bin. Ev ne eybeke me ye. Em hem em rastî bêjin eybeke me ye. Kurmay daimen dibêjin bela me ji me ye. Vegerine tarîxa me hemû ji vî alî ve lê eno hê ew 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 nerîneke wilo yanî ew nerîna ku Bi aqilmendî hê em em negihanê de yê min qenaeta em de. Nivîskarê me gelek hene lê bixwaz dibêjim ev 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 yê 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 lo kûr bi rewşenberiyê cem me hê kêm in, gelkî kêm in. Ez naxwazim bêjim nînin bes ez dibêjim gelkî kêm in. Lê nivîskarê me her we gelkî delal in, gelkî arî yanî tiştine baş weke dibêje keke hazirbûna xwe jî. Baş in û ji alîkî dî ve jî vê mesela hûyeta kurmancî bi xwe jî ava dikin. Bi rê ne dî ne şert e bêje wela hûyeta me ev e ev e bes. Wextê. Nivîskar heta ku bi erebî nivîsandin taban wê mesela bi erebî nivîsandin ne bi kêfa me bû yanî her we tu nikarî îro bêje Selîm Berekat çima tu bi erebî dinivîsînî. Wilo û tu nikarî bêje wela tiştê ku tu dinivîsînî ne kurmancî. Kurmanciyê li ebed hed. Û ma eno kesî li ereb ereba de ket weke wî nikarê binivîsê lê ji belkî. Îro hevalkî min heye dibêjinê de cîrankî min e wela. Yekî staz bû li Şamê dibêjinê Faiz Hemêdî. Îro digote min digo digo herî stazê yê gelekî marûf di Şamê de eno yê derece dereca ewil di Şamê de bi zimanê erebî û mercî bû ji wara digotinê heval şêx. Stazek bû hemû ebeden yanî digot ev da kes weke wî nîne. Vêca ev nivîskarê me hemû ev tişta ji war qedeha Brahîm Mehmûd mesela niha bi kurmancî ca nivîs kitêb nivîsandin. Bes herê mêzênê tê bîne kitêbî hemû bi erebî ne. Yê esasî hena me heta Îbrahîm Yûsif e, Mehmûd Ebbas, Ebdulbaqî Huseynî, Xorşîd, Delaka me Evîn bi xwe tê bîne mesela Can Dost, Luqman Dêrkî, Merwan Elî, Ebbas Ebbas, kî dî hene? Cemîl Darî, Xalid Hisên, Fedwa Kêlanî, Dêlewer Mêqerî, Fatma Hersan, Ehmed Umar, Îmad Yûsif, gelek nav hene. Dibîne hemû jî bi erebî dinivîsin. Bes ya talî tu meyzênê tiştexaliya ku dinivîsên nas weke dibêjê ev tişta ku dinivîsên pirtoka wan e pirtoka kurmancî ye. Ser xema kurmancî xema kurmancî tê de heye. Tişteke ne hindik e yanî em hûkar bê tiştek wilo bike dîsa tişta ku ji miho tê îro hat bêje bi kurmancî binivîsin ez ê binivîsim em nake bes ez ê çi kim belkî serê 4 sal ez nikarim gotarekî binivîsim. Belê belê. Dê ez karim behsa belê. هي pêşeroj pêşeroj yani mustaqbel dixal hey ne tenê ez taban qisûra efû bikin nego ez ji te bibêjim ez dibêjim ji bo ez ez jî ji xwe tikrar bikim ji bo ez zanibim carek dî jî bêjim di pêşeroj dixal hey got bi kurdî binivîsînî yani tu dixwaze bi kurd bi zimanê kurdî binivîsînî. Helbestvanekî delal heye birayê min e û weke birakî min e û niha istazê min e jî bi rastî. Bêjne Ezîz Xemcevî. Ev Ezîz taban weke şekirekî ye her we yekî texsîriyat kesî nake. Ene ku texsîriya min tenê nake. Ez pê dihesim texsîriyat kesî nake. Û bi xwedê kêfa min gelkî zimanî re tê zimanî gelkî baş e. Û bi xwedê gelkî alîkarî jî min re kir. Bes ez pê re negiham. Gelek ştegalîn hene gote min ji ber xwe gote min bes ez pê re negiham werine bîra min. Welew ne em ne nêzîkê hevdû ne jî lê ew niyet cem heye ez bibime weke yani ez wî hesab bikim weke dibistanekî ji min re ez tiştin hene niha ez weke dibêje diwerên kurmancî bi kurdî û zehmet e jî ez dibêjim yekî ka were hem ji min tercumê ne belkî ew jî ew jî yani divê xwe bigihêne tiştekî bike bêje em ew jî heye hin kedî jî hene xwe dane ber ino piştî ez piştî wergerandinê ji min bilê mêzên ka çawa ye rast e ne rast e û ez derxim ev di mecmueyê min hene ez dixwazim kurmancî derxim herwa û inşallah hetberî Sala 21 xilas bê el eqel yek ji wa wê derketibê. Gelkê weke dibêje ez ji wê ev texsîriya ku gelkî zor pê dihesim pişkî wilo sivik bibê. Wextê ew texsîrî sivik bibê hûn dikarê gelektir binivîsênê. Bi kurmancî mubaşereten weke bi gotî te ji sefê hefta ve min nivîsandiye. Tiştin hene min bi erebî nivîsandine ez ê ça wergerên kurmancî ev e meşrû'ê min yê ku werê û mişkile ez bi vî bajarî jî ez mecbûr bûm tişteke dî ino ez bielme zimanê wana û tiştên min hene wê niha bi zimanê wa jî wê bê wê bên yanî wê derkevin ew pirtûk pirtûkne min jî hene. Gelek wext ji min xwar bes mecbûrtahî bû ne bi kêf bi kêfa me bû ez hêvî me ino nîzîk derkevin belê. Xwedê bê erê. Em ê gelekî kêfxweş bûn taban ku tiştekî bi kurdî ji te derkeve xal. Ez jî gelek caran ji xwe re dibêjim divê ez bi kurdî binivîsînim. Bes wek te got zimanê me yê kurdî gelekî fire ye lê em neelimîne. Em yanî em hîn nebûne ku em bêjin. Gelek caran ştexalînin nih yanî ez wa bi cî tînim xal. Ez pê dihisim ştexalînin ferq in, xerîb in. Yanî ne nêzîkî rihê min in. Lê hêdî hêdî mero wa bi dest pê yanî wa wa kar bîne, hêdî hêdî dibin pirçak ji te. Tu nema wilo bi xerîbiyê dihise tîcaha wan e yan ser va ştixariya. Xal em. Taban em zanin ku te çavê xwe vekir Qamişlê, te di îbtîdaî û îdadî û sanewî hemîşka te xwendina xwe bi cîyanî heya bekelorya piştî wêna te xwendina xwe kir û piştre tu çû eskeriyê. Piştî eskeriyê yekser tu çû Darülfikr. Darülfikr ê Sûrî de tu li wê derê kar kir. Piştî wêna tu çû tu Merkez li Ebhas ê di Riyad de te kar kir û piştî wêna yekser tu çû Swêd. Gelek têkeliyê te hebûn bi rewşenbîrê Ereb, bi zanyarê Ereb. Gelo xal ka bandora wa li te çi bû û bandora te jî li wa çi bû? Bandor yanî tesîr xal. Belê. Dikare ji me re bêjî te çi fêde ji wa kir yan ew çi fêde ji te kirin yan jî yanî. Ya pêşî ji pêşî tekîd bandora wa min hebû pêşî gelek hebû û ne hemû yê taban ez nikarim wa bi rastî ez nav bikim lê eno gelek in yanî bi sedan ez dikarim bêjim. Lê gelek hebûn nêzîktirî min bûn pê dihesam ino çêtir yanî Yani ku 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 ez ji wara bixwînim ji min re çêtir e. Ez nêzîktirî min bûn. Gelek ji wana meselen nivîs yê ku yê dîrok meselen dinivîsand çîrok dinivîsandin tiştê wilo dinivîsandin her tiştê ku dinivîsandin her di her alîkî de hinek hebûn nêzîkî nêzîktirî min bûn. Min gelektir Min dixwest ez ji wan re bixwînim. Niha fetra pêşî bi rastî gelekî me ev yanî yê yê bajarê dî me gelek pêşî min xwendin. Yê weke dibêjê Fransîya yê Rûs Rûsîya meselan yê bajarê alemê hemûşkî yê Îtalya û yê Amerîka û yê yê helbestvan in yê Yani hemû aliya ve teqrîben me gelek dixwend. Lê yê ku weke dibêjê min bara dayî û standî ne gelek bûn hindik bûn yê ku ez pê dihesam ino em nêzîkî hev in ke em dikarin bara bidin bistênin ew mecal heye yanî weke dostanîkî nav min wa de çêdibû carna hinek ji wana. Hinek ji wan hene taban yê Te çi feyde ji wan kir yani? Feyde her we feyde gelek feyde heye. Hinek hene mesela ji aliyê ziman ve mesela zimanê erebî gelek min feyde ji wan kir. Gelkî danû standan me ware me gelek feyde ji wan kir. Di aliyê nivîsandinê çawa min ho binivîsênê yanî gor tiştê ji wan re dixwend û ew tiştê ku ji min re digotin meselen carna mesela tiştine min dixwendin tiştine min weke ev ev çi dibêjinê de yanî weke rexn rexn dan rexn dan rexna wana gelkî feyde digihane. Bi rastî tî carekê fam nedihat yekî bêje min çiqas te ew te tiştek ecêb kiriye. Kêfa min ji rexneyê re dihat gelektir. Ez pê dihesam yê rexnekî bidêm yê rexna min bikê feydê digihênê min. Dibêjê min ka ev dibêje eyba me li ku de ye. Dibêjê min ka çawa lazim e ez baştir bibim. Kêfa min gelekî ji rexna re dihat. Yek carna wilo te dî hinek hebûn digot çiqas te tişteke baş kiriye bi xwedê cara du ez neçûme cibwana. Epê hesam niha vî wextî niha ne lazim min ji min re. Piştî wêna yanî xas wextê çûme Siûdiyê li wir ez ketme yanî teban yanî dîtina me ji ji aliyê dînî ve ji tiştê vir gelkî dîtineke fireh bû bi nisbet wayê em çûn wir piçkî hişk bû gelektir. Li wir bes a rastî bêjme te me hinek dîtin belkî hê jî welatê me vekirî kir. Ke eşxas yanî. Welew rewşenberî ya herî am li wir gelkî hişk bû. Gelek dostên min ji wa çêbûn û niha yanî nav ne gelkî mezin in nav wa de jî û yê herî weke dibêjê bînanîke wa gelkî hêja heye û gelkî yanî û ji alîkî dî ve cîlekî dî hebû lo me bi hev re da û distand. Gelkî ewna weke dibêje ser mesela dînî gelkî tesîr wa hebû. Bêje xwedê ew ştegalî me me weke dibêje gelek te dî internet ji nûka dest pê kiribû ev gelek hê berî Facebook me Facebook tiştê wilo derkevin gelek tiştê hebûn hûn karî bû binivîsênê cewaba hev bidê hev re bidê û bistênê. Di wî alî de yanî bi îtîrafa wa bi xwe jî bi xwe jî îtîraf dikin û gelek doreke mezin hebû cim wa yê ê museqefê wana museqefê Siûdiyê de gelek yanî tesîreke baş hebû ew bi xwe behsê dikirin yanî ji vî alî ve ez dibêjim qey tesîreke me baş bû hebû çima lê eno ev tişta ku derxistî ne mesela eleqetê bi Siûdiyê bi xwe hebû ji cemîê bajara diket nêde. Yanî dor 300,000 şexs meselen ji min re dixwînî. Min dinivîsand meselen roja duwa 300,000 însan ew tişta min nivîsandî xwendine. Ev ne tesîreke hindik e yanî. Ka kî li ku dê tu dikarî 300,000 însanî bihêlî bixwînî. Ev hê salê 2002, 2000 heta 2007, 8 di vê fetrê de yanî. Ev jî tesîrek hebû her wiha hebû yanî gelkî taban ne hinek hene gelkî bandora gelkî yanî heta karim bêjim ino yanî mêleke me heye bi rastî bi aliyê nivîsandina erebî de ez jî weke ew çawa mêla Selîm Berekat wî alî de heye ino zimanekî wilo gelkî weke dibêjin zimanê erebî dibêjin bijin metane divê metanet tê de hebê xwe ew ehtîmam cem heye ji berê ve min dixwest mesela ew şidyaq heye min jê re dixwend gelkiya mucebî ye Mihemed Kurd Elî ew zimanî wî wilo yanî tu nikarî herfekî cem wî bînê yanî ne dirê de bê fêm kir şaşîkî cima nebû ez vê riyê de gelkî zimanê xwe gelkî hajê hebû xitê nivîsandinê de eno vî alî de bê. Belê. Belê. Gor gom fêm kir xal maneyê tu hij klasîk dike, tu hij edeba klasîkî dike, ê kevin, ê qewîn, ê ez ser edeba erebî dibêjim û belkî edeba kurdî ê tu bêtir meyal meyalî yan jî tu bi aliyê edeba klasîkî dire. Xwedê ez pêşiya me tedî qê min şer behsa malekî be bavê min meselen gelkî rihma Xwedê lê bê cema mekteba me mektebeke munewwa bû yanî te mektebeke xerîb bû yanî te herê cim weke dibêjê cim yekê yê mela bê an seyîd bê an tiştine wilo bê tê bînê hemû çi kitêbê dînî ne. Tefasîr in, tiştê wilo ne, hemû ji ber hevdû de ne. An tê herê cîm yekî dî meselen yekî weke dibêje tore ye, tore tore meşgûl e meselen şewlî ne. Tê bîne hemû ji cîm wîna ev roman in, rîwayat in, qiset in, tiştê çîrok in, tiştê wilo ne. Tê mekteba me ya malê her tiştê de hebû. Her tiştê de. Her tiştê de hebû. Yani tiştek nebû tê de nebû. Belê, te dîtî ew mekteba, belê. Yani tu çi bêjê tê de hebû. Ew mekteb mektebeke mezin bû û her tişt tê de hebû. Ev kitêb kitêb ne gelkî kitêbê klasîkî bi erebî hebûn. Pêşiyek pêşiyê de gelekî min xwendin weke bijê Maziniyê, Menfelûtiyê, Teymûr heta yanî ew ewê aliyê dîn ve jî yê ku pêşî dest pê kirîn wilo pê dihesehan ino lazim pişkî mo pêş bikeve weke Mihemed Ebde, weke Cemal Efxanî, weke Reşîd Rîda, weke ev ev navê henê me pêşî de me gelek ji wan re xwend. Mihemed Kurd Elî mektebî bi kamil xwendin, Mustafa Sadiq Rafiî evê ku zimanê wan e gelkî wilo paqij û gelkî lê yên bi xwe bi rastî min gelkî dom nekir vî alî de. Ji ber wilo mektebeke min çêbû. Min dest pê kir mektebeke xwe çêkir. Mekteba me dest yanî wê tiştê ku nû nivîsandîn, yê ji nû pey ketîn tiştê wilo. Ev pey tiştê wilo bêje weke dibêje pey edeb el hedîs ketim bêje. Ya nû min dest pê kir meselen min pêşî wextê min dinivîsand şi'r min ev dibêje şi'r el arûdî min dinivîsand. Ê hemû çik weke dibêje nesaih bûn û ka çawa tiştê wilo. Piştre min dest pê kir. Naxwaze veger helbestê binivîsîne. Wela ez dinivîsim niha bes kêm dinivîsim. Min pêşî di dîwanê piçûcik derxistin. Taban nek nisixê wa kêm bûn. Bes min wextê min nivîsan neşê wextê min derxistin neyê şe'r weke dibêje ev şe'r el arûdî ev şe'rê yê klasîkî derxist. Yekî nesr şe'r nesr yanî. Belê. Belê kelam. Tê maneyê ez helbestê te bînim û bixwînim. Ji ber ku tê bîra min carkê te min helbestek daxistibû te kêfa xwe gelekî jêr anî. Fa wilo ez ecêbmayî mam min got ez yanî wilo baweriya min de got bêtir meyalê ê klasîk. klasîkî yanî fe bi rastî ez kêfa min gelekî hat taban. Xal gelo tê bîranînê xwe binivîsînin yanî muzekeratê xwe bîranînê xwe tu pê difikire got wa binivîsînin. Xwedê ew xwe bîranî Tişteke wilo heye bes ne mesela bîranî bi xwe heta niha ez pê nefekirîme eno bîranî bi xwe ez pê binivîsîm bes tecaribin hene ha tecriba min ya li Siûdiyê min baş ser nivîsandiye ez dixwazim di kitêbkî de derxim yanî behsê bikim. Tecriba min ya li Sûrî bi xwe jî ew jî tecribeke min gelek tişt ser nivîsandine. Nizam weke dibêje ew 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 yanî ew riya çûk me nedît heta ku em karibin derxin hingî tedî zehmet bû min derxin ew nav welata de yanî ji nûka li vir ez wa dime hev meşruekî min dî hebû ser erebî dibêjine di mewsuet el edyan ev dor 7-8 sal ser şoxilî me ew xwe gelek muceledatê wê ne derdikevin hazir ha ev vî jî şoxil e gelek şoxil hene lê dixwazin ez temam bikim bi rastî heta niha ez neketime di wî wê halî de eno ez karibim bêje ez va derxim yanî ez va xistim û derxim lê evê hev xwe weke yanî dikevine di wî mecalî de yanî çawa ew salê ku min Siûdiyê çawa bi daniye û standiye û çawa çi mir çêbû û çi ne gelek tê de hene bes ji alîkî edebî ve alîkî fikrî ve. Jixwe ji ber vê ji ber vê tiştî bi taybetî yanî jiyana te gelekî fireh bû xal yanî tu mewsûeyî êm bixwe ez li te dinerim tu mewsûakî. Jiyana te gelekî dolmend bû gelekî fireh bû ji ber wilo jî min got yanî gelo tu dixwazi vî tiştî hanê binivîsîne. Xal em ê piçkî vegerin pirsê kesê gol me dinerin bi rastî qisûrê efû bikin. Talîqatê we ciyê rêz û hurmetê bi rastî lê hûn dibînin wilo Axiftin wilo germ e û bi rastî defet nakeve ku. Heger hûn karibin çend pirs ji me re deynin ser ser şaşê, eger ku em bers heger Kek Ebdulwahid karibe berseva wa bidin. Wala hineka ji mir jî nivîsandiye. Dibêjin Ba dibêjê diye. Ta vêşka te spê bike tu bixwaze bi şezî vayî hevxîn. باشه بيجي الذي يكتب بلغة الغير يخدم أصحاب تلك اللغة ما رأي الأستاذ عبد الواحد؟ Ev pirs gişvana. Gelkî pirseke cihê xwe de ye û gelkî ez dixwazim vê ser vê pirsê bêjim. Zimanên hene zimanê miletan e. Zimanên hene ji miletî derdikevê. Niha zimanê erebî yê min bi xwe tiqniyeta min de ne zimanê ereba ye. Zimanê gelek mileta ye. Lê eno ev miletê dî hemû xizmeta vî zimanî kirine. Ev zimanê ha zimanê weke dibêjî hedarekî em zam kurmancî ka çi hedarekek bilkamil e yanî te fêm kir ji min. Ev ev hedareta henî hemû çi bêje gelek milet tê de hene gelek dîn û tê de hene gelek ne ku zimanê miletekî tenê ye. Ji ber wilo ez pê dihesim mesela yanî ha mesela ha vî zemanî de yê bi îngilîzî binivîsênê. Hûn dikarê bêjê wela bes xizmeta Amerîka dike û xizmeta Brîtanya dike mesela ne. Zimaneke alimî ye ev ne. Ne, ne mesela nema bi Amerîka ve hatiye girêdan, nema bi Brîtanya ve tenê hatiye girêtin. Girêdan. Weke dibêje ev zimanê her zanînê ye, merîfe. Zimanê esasî ye ev ne. Û zimanê erebî jî zemankî de wilo bû yanî û heta niha jî dimînê yanî lêno ew gelek turas vî alî de heye. Ev ev yek ya duwa Xwedê irtibateke wijdanî jî nav yani nav cemî va milata de heye. Ha kurmancê me bi xwe jî meyzênê yani not sedî irtibateke wijdanî bi zimanê erebî re heye yani em nikarin bêjin wela en wela em tu hûn xizmeta zimanê xwe nakin. Ne hemû çi kurmancî dişixin. Kurmanc min kurmanc neyîtê ne ila kurmancî biştexilê ila evê ku meselen carna meselen behsa ruknidîn bike meselen Şamê an hinek çûna meselen Qahîra mane an çi newra ev na weke dibêje bi sala û sala çûwa. Lê kurmancê me hemû jî tişt zimanê xwe bernedane û heta xwe dinivîsênin. Yêm tiştek em heye min dixwest carekê ser binivîsê min bes ez gelek şewahid min re din. Ji ber wilo vê taliyê gelek tiştin hene mesela min dixwend wê rojê heta mulahazat tem ser navî çiye Can Dost heta ser hebûn û ser ev Luqman Dêrkî û ser van nivîskarê me bi erebî dinivîsin rast e bes tiştin hene îbaratin hene, ştegalîn hene tê bînin ne ne maqûl e kes binivîsê ji xeyrêkî kurmanc. Kurmanc, belê. Seqafeta kurmancî bi xwe vê vê mejalê bi xwe de jî heye. Rast e. Bes em zam êm nerînan bide ev e. Lê her wet vê min kurmancî jî binivîsê divê xizmeta vî vî bes ne manayê ne îro ez bi erebî dinivîsim manayê ez xizmeta ereba dikim. Bes ez xizmeta kurmanca nakim. Ne tenê ev xal, ne tenê ev yanî ana ez yek ji wan am teban. Rewşenbîrê me yan jî nivîskarê me çi helbestvan din, çi çîrok êgo çîroka dinivîsînin, raman dinivîsînin, êgo bi zimanê erebî dinivîsînin pê dihesin ku dervî civakê civaka kurdî ne yanî wilo mub'ed in, muhemmeş in û weko tu zani huner fenan bi şekil am hunerî gelekî wilo tenik e. Fe gava dibînî wilo yanî Yani nizanim heta fedî dike jî yanî ku ku wilo xwe bêje ino wela tevlî ku ez mesela bi erebî dinivîsînim lê gelek cara ez pê dihisim heger ew yanî qedr û qîmet ji vê nivîsandina hanê re nekin fe ez nayêm xwe ferd nakim yanî ti huner kî huner be nayê xwe ferd nake illa ku yanî Hinek henin dixwazin tenê ji bo navê xwe û ji bo adwaa îla axirî ev taban mecalkî muxtelif e. Ez ser hunerî fennanê ê heqîqî diştexilm. Yek ji armancê Peyv TV xal ku em karibin ev kesê ku erebî dinivîsînin nêzîkî civaka xwe yê kurdî bikin. Bi rastî gelekî gelekî giring e. Û ez bê qey ana wek got te got ana wek got te qal kir xal yanî zimanê erebî zimanekî zimanê hedaretkê zimanê ne ne tenê erebayê zimanê yanî gelek gelek nas. Te ji ber wilo jî ne kêmasî ye. Erê em dixwazin bi kurdî binivîsînin gelekî em dixwazin û em yanî êgo jê tê kar dike û hewl dide muhawele dike lê ne kêmasî ye. Zanê şekî bêjim yanî niha devjê berda em ê bêjin kêmayîsiyê ne kêmayîsiyê ha ez wextê ez tiştekî ez dinivîsim kurmancî 10 ji min re dixwînin. Lê wextê ez bi erebî dixwînim ez behsa kurmanca dikim ha dehê kurmanc ji min re dixwînin. Wextê ez bi erebî jî dinivîsim belkî 300 kurmanc ji min re bixwînin. Ev rast. Hafte ez ev kîja zimanî binivîsim. Ez bêjim walla xas dê kurmancî nivîsên vê kurman ne va tikima vayî yanî. Ev ev واقعك yani غيري اتشتا ku اتخوازم انت تخوازي حالك واقعك بلي تيدنا بلي كرمك. غيري ولوجي خال ابداع انساني كو تخواز ابداعي بك از چی ابداع بكردي از نظانم انساني كو تخواز ابداع بك ك ك كزانيار ك نڤیسکار کە باحس کە ئەونا یعنی بێتر مەشغولە بێتر حەول ددە گۆ گۆ ڤا ئەفکارێ گۆ مەژیێ خوە بکار بینێ یعنی زمان نەما دبێ ئەرمانجا وی یەکی یەکەمین یعنی ت مەشغولە بفکراکێ تشکی دخوازێ بێژە فبالتالي يعني تركيزا te ser ziman wê ev fikra hanê hilîne yanî heya go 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 tu bi ziman bifikir û heya go mesela ê ana ême wexta ez nivîsînim heya heger ez biqulpînim kurdî ya bixwazim kurdî binivîsînim ev hestê hanê heya go ez biqulpînim kurdî wê herin çûn îca yanî ev jî heye bi rastî ev jî nuqta Yani niha şerçekî bêjim ha yekê wekî Selîm Berekat mesela. Em gelek nivîskarê me hene bi rastî ez naxwazim navê wa gelkî bêjim sim hinka ji bîr bikim yanî dibêjin dê xwe bigirin ne ku ez behs ez wa dime hev yanî bes ke em sî lê ez tînim yanî mesela. كتيبي حمو بعربينا وقت بيجي سليم بركات مثلا انت مثلا تكتب مثلا احمد عمر بيني ان حليم يوسف مثلا ان ثاني محمود مروان علي كذا الى اخره ابيها حموش ابراهيم يوسف وقتيت بعربي بس تنكاري بيجي اشتاك ونبيسان دي نكرمانجي کەس دنیای دە نکاری خودێ ئێ سەری مەکات خۆی تالی ئەو شتێک خاصة یە پرتوکێ یە ڕومان واضحة يعني شتێکە واضحة ولو زمانێکی عربیە بەس کورمان کتێبەکە کورمانجیە کتێبەکە یا کورمانجایە. ئەv برینا هەنێ برینایەکی کورمانجە ئەv ئێشاها ئێشایە کورمانجە ئەv کێفا کێفایەکی کورمانجە. Ez dixwazim tişkî bêjim xal vê derê nego em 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 piştgirtiya zimanê erebî dikin yan em em piştgirtiya yani nego em dîfaa mesela ev ê go bi erebî nivîsîne em nehatine go em piştgirtiya wa bigirin yan dîfaa wa bikin na lê em hatine zelal bikin yanî ev nerîna hanê li ser rewşenbîrê ê Kurd ê bi erebî dinivîsîne em dixwazin piçkî zelal bikin em dixwazin bi rengkî de lê binerin. Tu dixwaz tişkî dibêje xal? Dixwaz tişkî Ne kerem ke. Kerem ke. Xal gelo em ê raman kê te bixwînin nêzîk? Ramanê te henin. Taban te çîrok nivîsandine, te helbest nivîsandine, te gotar nivîsandine, ebhas gelek. Tu ne tu bi roma ramanê nafikire rîwayet yanî tu naxwaze ramankê binivîsînî. Xwedê mesela enu bi ramanê nefikirî me an nenivîsandiye min nivîsandiye bi rastî. Me du caran nivîsandiye û min peya nekiriye. Ez ji ser vê cevên ha bê bi rastî bêjim te. Dikirim. Mişkileke min di vî alî de heye raman divê weke dibêjê divê min ho qisûrê efû ke divê min xwe tazî kî. Te fêm kir ji min. Te gelek sidq jê re divê. Divê gelkî min ho wadih be, gelkî sidq tê de hebe. Min nivîsandiye. Tirse binivîsîne xwe. Belê? Min got tirse bela bike yanî. Qey tiştên ecêb kirin. Na walla ez tişt weke dibêjê hê hêz ne ew qiniyet bi xwe cem min çênebûwe eno ev tişta henê wilo ye. Te fêm kir ji min. Yani hê ez negihame em ê bi xwe ev tirs cem nîne nîhaiyen ji pişta hî ve wextê min dest pê kir 15 salî bûm iştegaliyê min di mal de esîlê min qenaetê min ser zimanê min bûn yanî nek mesela tirsê tirs ser we tirs nîne belkî ji aliyê siyasetê me siyasetê ve tirseke min hebû. Kûr e yani raman gel rom hinek ji min nivîsandin min bi şaştî got raman e ne raman e min got raman e ne bi kurdî. Gor fim kirî roman roman belê roman bi îngilîzî roman e bêje kurmancî jî roman e ka çi ye nizanim. Roman belê. Ne mesela eno mesela zanî çi ye yanî xutê hon dinivîsên roman roman yanî tu tiştekî binivîsêne eleqetê bi her tiştî yê dora te heye. Eleqetê ne bi malat malbata te heye, eleqetê ne bi qenaetê te heye, bi dînê te heye, bi xwarina te heye, bi xwarina te heye. Yani em min nivîsandiye bes heta niha ez negihame wê qenaetê eno ez neşir bikim. Her wezê neşir bikim. Bes hê ez negihame wê qenaetê eno ev nak hazir ez derxim. Derxîne. Belê. Bi rastî tişta xerîb te xal yanî nizanim gelekî fire ye û ez gelekî kêfxweş im. Dîsa carek di hemû telîqê wa hemû xelkê ku ji me re dinivîsînin ji babeta me kêfxweş in me re ne hemû cihê rêzê ne û em gelekî gelekî hijwe dikin. Heger pirsin hebin kenek dixwazim heger pirsa deynin ser şaşê plîz ji ber ku ez dixwazim piçik pirsa wa jî bikim. Heger pirsê wa em bersiv bidin. Hinek hene ji vê pirs ji min rê kirine. Cem te hene؟ بله عبد الغني ليلي dibêje ke توضيح المشروع الحالي الذي تعمل عليه ji min re nivîsandiye. Xwedê min behsê kir yanî ji meşrueyê ku niha pê çixin yê بشكل اساسي niha va her du roja dest pê çixin طبعا neyê weke min gotî te ew meşrueyê meşrueyeke dibêjin celîle we fitne weke kelîle we dimne ye. Niha behsa dixwazim bê behsa vê tiştê bikim niha طبعا hatine tercumandin hinek ji wan gelek ji wan hatiye tercumandin Swêdî. Nivîskarê Swêdî yê dostê me yanî lê dimeyzênin dibêjin teyib ev na ser zimanê heywana hatiye ser zimanê tiştê wilo. Go zemankî ji zemana gelkî em em peyva tiştê wilo diketin wextê me nikarîbû em biştexilin. Te fêm kir tê bîra mesela Sûrî carna me qesîde di nivîsandin me behsa Nîkaragua dikir me behsa Kembodya dikir. Ê me newerî behsa Sûrî bikin em bêjin Kembodya wilo çêbûye. Te fêm kir û zemanê berê jî ew qiset wextê derdiketin weke kelîle we dimne û çitê ro derdiketin ser zimanê heywana dihat ser çitê ro dihat lê newêrin muwaceha weke dibêjê yê hakim bikin an yê kez. Vêce li vir niha vayê hat gote me bêjinê Fabler li vir li Swêd. Got Fabler cem me nemaya bêqîmet bû niha. Lêano tu şexariya ku dixwazê bêjê tê bêjê tê ji serê dewletê heta taliya dewletê tişta dixwazê dikarê bêjê ma çima ew hacet nemaya. Bes em dîsa jî îhtîmamek heye weke dibêjin ino şeklekî klasîkî ye cem me. Eno caran dixwazin ino tiştek hene mesela hinek edek tişte wilo binivîsên em ha jê hebin. Ji vî alî ve ev tiştek heye yê me dizanê hê em hê em seqafeta kelîle we dim nedene. Hê mujtemaatê me ji wê seqafetê derneketine. Hê heta niha kes nikarê yanî ne ji weke dibêje sultê bi xwe jî yanî heta em ji xwe jî em ji xwe ji hevdu tirsin. Te fêm kir ji min? Gelek weke dibêje ev iştegaliyê me hene yê weke dibêje gotinê gotinê yê berê. Em daxêvin pê bi şevdû re dibêjin deqene pişteqariya xwe rast rast wê nebêjine hev. Ev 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 na meşruekî min heye ez gelkî pê dişixulim niha vê fitra henê ez dixwazim derxim lê ez pê teebî me û gelek dor 200 çîrok in teqrîben di ştegalîkî de tê nav nav du teyra de û ka çi nav wa de çêdibê û çi tê û do çêdibê ew jî weke kelî de we dum nehê yanî bes bi nerîneke nû bi tişteke nû yanî ev bi tiştê esasîn hest dixwazim baş vê fetra ha ez xwe jê xilas bikim gelek dostname hene jî ba ew yanî ev yê yê ku li kitê pirtoka derdixin li vir li Ewropa bi warê jî daye daye standin em hazir dikin niha yanî ev bi şiwa esasî ku pê çixulim tiştine dî hene taban her west pê çixulî ez yani qedir bikim hawale dikim ez yekî jira xwe rakim dest yadî bikim yanî pêşî em hatin vir rastî min digot belkî yani zarfê me xweştir bê bi rastî sala ewil û duwam gelkî em teebîn gelkî em بس باش bû yani piştra mûrê me hat yani hat dikarim bêje ez bêjim min wala dikarim mûrê xwe yeko yeko bêje ez derxim yani. بله بله gelek تعليق tên xal gelekî dibêjin yani dîfaa piştgirtiya zimanê Kurdî dikin. Carek de ez bêjim em li vê derê ne ne ku em piştgirtiya zimanê Erebî dikin ne ku em dibêjin zimanê me ne giring e ebeden em ne vêna dibêjin. Em dibêjin kesê ku bi Erebî dinivîsînin Kurd in û bi Erebî dinivîsînin em dixwazin nêzîkî civaka Kurdî bin û em dixwazin fêdakê ji va tiştê ku nivîsandin bi Erebî bikin. Û tişkî din jî ez dixwazim bêjim bi rastî ji bo her kesê ku bi me re. Beriya ku em piştgirtiya zimanê xwe yê Kurdî bikin ka em bielm çilo em hij hevdû bikin. Ka em bielm çilo em şerê hevdû nekin. Ka em hîn bibin çilo em hevdû nedin erdê. Yani ev bi rastî tişkî gelekî giring ez dibînim. Beriya ku em bên piştgirtiya zimanê xwe bikin, divê em bielm çilo em hij hevdû bikin, çilo em qedrê hevdû bikin, çilo em hevdû bilind bikin. Talîqatê we hemû ciyê rêzê ne. Kaka şixaliyat xwe dibêjê camêrek heye dibêjê Luqman Se'do ew dibêjê me ihtiramî lek yecib muhafaza al adat ve turath al ecdad. Ma ev xwe ev e yani طبعا لازم em muhafazî ser bike bes ne her tişt enu ez ê neku muhafazî ser bikim لانه والله تراث الاجداد neku zê ez ê hajê hebim لانه والله ev na kal û bavê me serrabûne ne لانه tişteke rast e. Belê. Yani tişteke rast e lazim e xwedê ku tişteke nerast bê bila kal û bavê me pê rabûn ez ser ranabim. Ha ev mesele ne ku ez dibêjim inu her wet divê taban divê haj vê tiştê hebin yani. Belê. Belê. Nem wek gote got xal ana yani dîsa em vedigerin mijara xwe ew aliyê zaroka. Wek got te ana got anî ziman xal go civaka me yê Kurdî gelek tiştên henin nerast e. Nerast e wek gote got yanî erê bav û kal gotine erê nizam çi lê nerast e yanî te alîkarî ji malbata ji malbata Kurdî ana nake civaka me yê Kurdî nake. Fa ev e heger em karibin şewq bidin tiştê qenc di kultura me de, tiştê xweşik û em tiştê nexweşik, tiştê nerast em em ew jî em şewq bidin ser wana û em hewl bidin ku em wan hilînin. Yek ji wana xal meselen pîrekê Kurd li cem me, pîrekê me yê Kurd ku zilamê wa wefat dibe nema dimire yanî feqîra nikarin bizewicin yanî fedî dikin. Ev yek ji urf û adatê me ye, eyb e. Pîreka ku piştî mêrê xwe mêrekî di dike, wê zarokê wê jê bibin. Yanî ev yek yek ji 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 problemê civakê me yê Kurdî. Ez yek tenê ji wa dibêjim. Fa ev tiştê wilo divê bi rastî em em wa bêjin. Bes e yanî em heya kengî em ê ji wa bitirsin. Heya kengî em ê wa veşêrin. Belê belê. Ne zanî ev camêrek heye dibêjin Bedirxan Tilo iştigalî ha nivîsandibû. Rastî kêfa min gelekî iştigalî ew yê re hat. Û dîsa jî ez nabêjim inu yanî xitê be ser ziman sera ziman. Ha xitê be dibêjim nehatine dîfaa tiştekî bikin. Ez ez dibêjim ez muqesir im. Ez gelekî muqesir im. Rast e medaris nebûn me melimê ne kurmancî. Rast e ew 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 tê bîra min medreseyê lê kurmancî tiştexilî lê dixistin. Ew digirtin tê xistina hepsê de cim. Digiha wê derecê. Rast e. Bes dîsa jî texsîrî heye. Dîsa ji texsîrî heye me dikarî bû em li malê xwe bielmîn. Em dikarî bû me çekê rêke dî xwe bielmîn. Ne ku ez weke dibêje ez muberrate jê diqedimîn. Na. Bedirxan Telo dibêje dibêje ino divê erd hazir bê ji bo ev ziman derkevê. Ne mesela ino wela me zimaneke hema tê çênê. Divê erd hazir bê. Ew erd ne hazir e erda ku ji bo kurmancî tu biçênê tê de heta niha ne hazir e. Kurdî ev jî wichet nazar e yanî bes dîsa jî ez ne ku muberrerekî diqedimênim yanî. Te fêm kir me? Çilo wê ev erd hazir bibe? Em çi karin bikin ji bo vî erda ev erda hanê hazir bikin ji bo zimanê Kurdî? Niha niha mesela tu niha meclê li Kurdistana Iraqê yanî erd hazir e li wir cêr got bîne kitêb kitêbê kurmancî derket pirtokê kurmancî derketin gelek nivîsandin derketin yê nivîskarê me yê ku bi erebî dinivîsandin çûne wir kurmancî dest pê kirin nivîsandin. Çima ev erd hazir dibe derdikeve yanî. Û mişkile zanê çi ye ev mesela Eno ev na tişteke kurmancî ye, ev na erebî ye, ev na tişteke ji xeyrî mesela ziman. Tiştine dî hene ne ziman tenê dibêjê ev kitêba hene kitêbeke erebî ye yan kitêbeke kurmancî ye. Camêrek heye Mihemed Şêx mesela dipirsî dibêje ma huwa terîf el edeb el kurdî. Çi edeb el kurdî? Yani daimen tiştê wextê dibêje edeb nîsayî, yan dibêje edeb kurdî, yan dibêje tişteke wilo tê meyzêne ev nivîsandina hene bi çi meşgûl e? Weke dibêje çi xem û xema wê heye. Te vî alî tê bifikirê rast e. Niha çawa digihê, niha carkî tê bîra min li mutemerekî duwelî hebû ser mustewa alemê hemûkî li Dewha çêbû li Qetar ser zimanê dê, el-luga el-um. Hingî şeş kaxet bûn, kaxetek ji wa kaxeta ya min bû, min behsê kir. Pêşî dehs taban yekî nivîsand bû behsê kir behsa zimanê erebî dikir digot luga ewil nizam çawa bi îtîbar lugatil Qur'an e keza îlâ axirî. Piştî wêna wextê ez derketim min got tu nikarê bêjî ino ev luga ha ev zimanê ha zimaneke muqeddes e û ew xeyrî wî ne muqeddes e. Lê em tu behsa kitêba bike kitêbê semawî bi gelek lugata hatine peya bûne ne bi erebî tenê peya bûne. Vê tiştê nexe tê de hemû ziman in divê ew hesasiyeta zêde rastî nebe. Ziman her wa cizeke esas çi ji tekwîna me û texsîrî tê de hebe em dibêjin texsîrî tê de heye em neku nabêjin. Bes ew texsîrî ne ku ji me ye zerf jî hebûn tarîxek heye heyatek heye ji hemû aliya ve yanî. Wek em gotî te wextê ez hatim carna min dest pê kir Xwedê bi ji xwe sefheke ser Facebook çêkir digot ez ê kurmancî te nênivîsên. Ev du wesiya nedixwend. Dixwazim bi ware dixwazim kurmanca re biştexim bi ware bidim bistênim. Ez kurmancî dinivîsêm kes bi ware nikarim bidim bistênim bi ware. Ev xwedê bi erebî dinivîsêm gerektir bi ware bidim bistênim. Ne mişkile ne çêkiriye. Ez bi qey xal ev jî barekî ser pişta rewşenbîrê Kurd e. Belê, belê. Ev jî barekî ser pişta wana ye. Got Yanî got ew dest pê bikin hij vî zimanî bikin got ew dest pê bikin yanî ez dest pê bikim tu hedreta te dest pê bike ê di dest pê bike ê de dest pê bike hêdî hêdî wê zêde bibe. Ji ber ku bes îdafe kir muşaxaliyat te qut kir qusûrê efû ka. Yê me bi rastî piçkî wilo heta karim bêj me ta Teasubeke me heye bi aliyê zimanê kurmancî de ji alîkî dî ve ne mesela eno zimanê miletekî ye tenê. Ev çi dibêjinê de qewaid qewaidê zimanê kurmancî. Ka bêje kurmancî dibêjin qewaid bêje ka. Xalê Mehmûd alîkariyê me dike baş e. Belê yanî gelek sihûlet tê de heye. Ez pê dihesib ino zimaneke gelkî yanî çiqas alem dibêje ino zehmet e yê bi qiniyeta min de ino kurmancî gerek hesanîtir e. Yani mesela ev çi dibêje de pîrek û zilam mesela muzeker û muennes nîne di zimanê kurmancî de hemû weke hevdû ne. Ev hot karê bêje selefen di ziman de no weke dibêje musawat nava de heye. Te fêm kir min? Ziman xwe de ew musawat heye. Tişt hene beke dibêje eleqtê ne bi cem û mufred ev yanî gelek û yek te fêm kir ji min. Ew jî gelkî sivik û hesaniye di kurmancî de. Yani ji vî alî ve ez xwe jî yani hemasek cem heye lazim me'lûme kurmancî û zimanekî sehel e û zimanekî xweş e û zimanekî e. Belê. Erê ev e, em ê em hewl didin xal wek rewşenbîr, wek nivîskar, wek yanî ez dest pê bikim wek gomu got tu dest pê bike hêdî hêdî wê civat jî dest pê bike yanî em ê xuyanî civaka kurdî em ê ê go miselen gelek xelk li wa dinerin hij ruhê wa dike hij edeba wa dike Fa em in divê ê go em dest pê bikin bi rastî wek gote got kêmasî ji me hema ye lê Em hewl didin û ez hêvîdar im ku em karibin tişkî bikin. Xal lewha ku li pişt. Dixwazim bes mîsalekî ji te bêjim ka tecrîbekî ji te bêjim. Ew di salê 80 de ew weke mehrecan merkezî hebû digotin mehrecan merkezî camiî. Ev ê ku qisa qisa dinivîsandin, çîrok dinivîsandin digihan ser mistewa Sûrî hemû digihane hevdû di bajarkî de yan carkî li Latqiyê, carkî li Himsê, carkî li Hemayê. Digihane hev weke weke musabeqek nava de çêdibû. Hinek taban helbest digotin, hinek ji wana çîrok digotin. Gelekê yê ku nav wa de wilo dixweyihan rastî gelek ji wa kurmanc bû. Lê tu dikarî bû cih de zanibê welew bi erebî dixwênê te fêm kir min û erebîkî dixwênê ji ereba çêtir te fêm kir min. Bes wextê wextê qisayî dibihîze tu zanî kurmanc e. Ev hewiyeta tê de dixweyî. Rehewî kurma kurda yanî rehewî Welew behsa tiştekî dike em hemû tê de ne ha li Sûriye hemû nefsa wî çikî de ne cemî mileta nefsa wî çi bes tu pê dihesê ev ya kurmac ihsasa wî ne nizanim yanî xas ihsaseke wî xas heye tê bira hingî ew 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 gelek hebû yanî طبعا dostê me ne ha û û hevalê me ne jî û nav ne ha bûne nav ne gelkî muhim jî yanî te fêm kir ji min Tê bîra fena bextê me dibîst me zanî bû ev heya kurmanc. Belê. Xal ez lewha li pişt te dinerim ê ez pê qey ê xalê min Sirûr Ulwanî ne wilo? Belê belê. Belê. Wek birak mezin Sirûr Ulwanî taban birêz birayê te yê mezin bû. Çi çi bandora wî li te hebû xal? Yanî ez dixwazim wilo piçkî tu ser elaqa xwe wîna ji me ji me piştare ji me bêje. Em ê kevna teşqera de bêje. Sirûr Sirûr Brahîm Sirûr طبعا gelek tesîra wî hebû bandora wî ne gelkî me hebû. Bi rastî pêşî ve teqrîben malê cem me de Sirûr yê pêşî bû yê serê xwe nedihejand. Yê pêşî ev adet betal kirî ew bû. Divê tiştek bikeve serî de heta serê xwe bihejênê wilo. Ew nexwe daimen wilo bû. Te fêm kir? Daimen serê xwe aha wilo dizabitan. Ha kêm serê xwe aha wilo dikir. Te fêm kir? Heta dê xwe şik bikeve serî wî de. Ev tişta henê cim Brahim Sirûr gelekî tiştek cem çêkir inu divê Divê tişta ku lê te de rast be, tişta ku pê bihesê tu bêjî. Tu neveşêrî. Tu tu weke mucamelê nekî, tu derewa nekî, tu rast biştexilî. Gelek tesîra ji vî alî de min hebû. Ji alîkî dî ve ser mesela ino ino wextê dest pê kir resim me resim ket weke dibêjin mecal mecalê çi dibêjinê de afrênerê re de weke dibêjin îbda û tiştê wilo de yanî ev ev tiştê henê wextê kete tê de ew rê me re jî vekir em jî kas kas çi bikim ew na tişta dikê em jî ka jî dikarim çawa tiştekî bikim ne weke xeyrî xwe bim te fêm kir ji min. Piştre vêje bi xutêl Şamê em bi hev re destpêka me teqrîben destpêka wî ne taban destpêka em pê re bû. Wîna taban wîna gelek fetreke baş qedand bû navîna gelekî hebû wextê min dest pê kir ew jî û pîreka wî jî wextê min dest pê kir kitêbê xwe yê pêşî çêkirin wana ji min re diresmandin û şîk kirin. Gelekî tesîra wîna ji hemû aliya ve hebû yanî. Belê, belê. Slavê me jî gelekî jêr e, slavê me ji we teva re ê go mer ana hazir in gelek ji hevalê min ê Facebook jî dinivîsînin ez slavê min ji bo wana teva re û ez bi rastî ez gelekî ji we teva dikim. Xal ez dixwazim pirskî diş te bikim. Bi rastî dem dema ma nizanim ev bû saetek û nîv teqrîben me gotibû saet û nîv ke bes ez deqê wê biçikî bêtir berdewam bibe ji ber ku hîn çend pirsê min hebin heger tu ne aciz bi. Na Heger serserî. dema te heye xal. Muşkile te Wala nîne. bisa te hemla me bikin. Heger Ew te hemla me bikin baş e. Belê. Çî de jî min dixwest ez bêjim xal, çî de min dixwest ez bêjim. Nizanim. Ka em qehwakê vexwin bi rastî ez te ez pişkî westiyam û felkê min jî li hev ketine ana ez nizanim ez ê kîjan ez giyan kîjan pirsî. Em wastekî qalê xwe re çêkin qehwekî dênê pêşiya te. Sax bi Rabbî sax be. Ez dixwazim ku carkê tu bê vê derê tu nayê cem me carkê xal dewra ziyara te û Ka ji me hema ji min rê veke ez ê sibe bê. Me gelekî bêriya we kiriye wala bêriya xalê xwe kiriye em dixwazin we bînin. Wê çê bê inşallah niha wisa kedî wê çê bê. Hema cinsiye me cinsî çi hene zabtin wê çê. Me hev dû inşallah. İnşallah xal. Ka em vegerin pirsê xelkê got merin îro ev komentê got danîne û pirsê wana heger tu pirs hebin ji mer deynin ser şafê şaşê ji kerema xwe re. Ez naxwazim hinek yanî bêva me rêz ji war negirtiya me pirsa we dananî. Rastî em Dost Ebu Eyhem yani birayê min Ezîz Îbrahîm Yusuf dibêje يجب أن نكتب بلغة الأم. تفهم كيف؟ و يكي دي هاد بيجن أبو برجس بيجي الذي يكتب باللغة العربية لا يحترم لغته الأم. بخودي از نزعم مش بيج متى يعني اشتغالي كقل كيرانا والله از احتراما زماني كرماجي ذكر والله كل دليم دس كرماجي بن فيسين بخودي از بعربي دين فيسين بس بخودي از قل كي حج زماني كرماجي كم يا ابو برجس يعني والله بخودي كرانا في اشتغالياتها. الله يسامحك والله حج زماني كم يعني. وخبري خبري ابراهيم والله راس بابي ايام خودي لازم بلغه الام فيسين خودي از مقصر امجي عتبك يعني. خال ez xwezî min zanîbana evqa go komenta ji me dinivîsînin û dibêjin divê hûn zimanê xwe yê Kurdî bikar bînin. Tiştê xwe ji bi Erebî dinivîsînin. Gelo ma ka hûn we zimanê Kurdî hûn nas dikin? Yanî ji destpêkê ne tenê كك والله هم مقصرين غمناك زي اعتراف خذي تقصير هي. Em muqesirim xal, em muqesirim lê ez dijê yanî selbiyetê me, ez dijê ku hinek bên êrîşa te bikin lê ew bi xwe yanî dest pê nekirinin. Wek ku min got barkî giran e, gerek em ser bisekinin wek rewşenbîr em dest pê bikin. Lê yanî ev jî wek namak ji bo hemû kesî ku me guhdar dike. Beriya ku hûn rexna bikin ka hûn wek rewşenbîr hûn çima nanivîsînin bi zimanê Kurdî ez dixwazim hûn jî yanî alîkariya me bikin û hûn jî gava em tişkî bi zimanê Kurdî binivîsînin hûn kêfa xwe jêr bînin hûn bêjin erê yanî xweş e, hûn jî bielimin vî zimanî. Yana em bi Kurdî binivîsînin wek ku xalê min got em Kurdî binivîsînin û hûn nexwînin kesekî Kurd tune bigo bixwînin kaka ma çi? تشێکێ دیشتر بێژم وەختێ من بڕاستی دەست پێکێ دا وەختێ من دەست پێ کرد ینی بە خوێندنێ و شتێ بوو تێبیرام ئەس 15 ساڵی بوو 16 ساڵی بوو تقریبا ئەو غرفەکە مای ئاخی هەبوو حوشێدا وەکەت بژیم احتیلال کرد مچوو سەر مستاند و زستانێ دە خاصەتەن وەکە مەمەرەکی هەبوو تگهات حتا دەریە ڕئیسی ژماری قوت بوو ینی ئەو نا بێژە بەێ ئەو غرفان بوو مەکتەبام تێدە بوو و هەڤالێ محەممود گهانە هەv ئەش پێشیدا ئەو بڕاستی ئەس جەوەکی ڕابووم نەکو ینی نەکو کورماش تەنێ بوون ئان عەرەب تەنێ بوون ئان مسلمان تەنێ بوون ئان کە ینی جەمت غۆی غرفێدا مڵەتێک و دگهانە هەv ینی نکتەک هەبوو جارێ بەحسا دگۆتن دگۆ هەر پێنج شخصات جم عبدواحد بینێ تێبینێ شەش مڵەتانە. پێنجن شەش ملەتانە تەفێم کرد چاوە پێنج و شەش ملەتا بن زەحمەتە ینی یەک و دگانە هەر جەمە بڕاستی بێژمەتە جەم دۆرفێدا تجار تەرەدی نەدگهان هەر و گەلک دۆستێ مە هەنە ناس هاتێ بیراوانە ینی خودێ عەرەب بوون کورمانج بوون مسلمان بوون مەسیحی بوون جهوو بوون ئەحزابا بوون وی حزبێها وی حزبێها مەزن بوون. هەنێک هەبوو تەری عمرەوە 50 سال 60 سال هەنێک عمرەوە 15 سال 20 سال دکتۆر بوون مهندس بوون دکانچی بوون ینی نکارێ وا بدێ هەبدوو دەرەکی قامشتۆ دەبێژم قەی یعنی دەرا ئەساسی حتا جارکی وەکە جارە نکتەن چێت جارە دۆستەکی باوێم دەبێ دەریدا باوێم ئەو رحمە خودێ لێ دار ئاودان دەری بەکر ئەو دۆستە خودی کا کەرم کە گۆ خودی شێخ زەهات بەجم دەزات بەجم عەبدولواحید گوتە کە کەرم کە هەبا بیاوی نایە دەهرە یعنی ئەڤ هەنێ ئەڤ مرۆ خەرکێک و ئەبوارە نیشتن مدبارە داوستاندن ئەو ینی نەرینەکە ئەنوو بە ئالیکی تەنێ بە بڕاستی جەم چێ نەبوو. Yani bîrayetê dicem çênebû. Ez nikarim bêjim in wela yani ji ber ha gelek hene xwe nivîsandinê min dixwînin dibînin gelek cara ez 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 medh medh çi dibêjim kurmancî Pesin pesin. Bersiv newlo. Bes hemû milata dikim. Ti cara min rexne kesî nekiriye. Tevî got hij rexna dike. Belê ez hejê tu ji min re bê. Ji min re bê. Bêjim ji min re ji min re bê. Ez hej rexna dikim ku ji min re bêjim. Te fêm kir ji min? Bes ez ti cara rexna kesî nakim. Yê ew qenaet cem heye insaneke bi kêfa xwe her insankî heme tedariyê li te nekê bi kêfa xwe ye. Baş xal wego min got em berdewam bikin heya sê siba em xelas nakin tu yanî tu zanyarekî mezin e tu mewsuakê ji min re tu meselek bi rastî tu meselkî mî gelek ez şairetna û helbesta gelkî em em îtîzazê te dikin walla gelkî îftîxarê te dikin ke evî. Ez ê pirsa talî ji te bikim xalo ew piştre em ê em ê xatir ji bênvanê xwe bixwazin. Wek Peyv TV wek ev ev Peyv TV ê goma ane çêkirî xal. Gor bîr û bahweriya te di ka em çi karin tişkîne ji ji ma ji civaka Kurdî biqedînin. Û em karin îzafe bikin, em çi karin tiştin zêde bikin ka rexnê te ji me çi ye yan jî irşadatê te ji me wek Peyv TV çi ne? Zanê niha ev Peyv TV yê te ji min pirsî ka em dikarin çi bikin ji va zarokê me re yê ku werin yê yê ez dibêjim Peyv TV ev tişteke gilkî gilkî yanî hêja ye û muhim e em ha jê hebin. Ev na dikarê me bigihêne hev, ev na dikarê ev ev weke dijî ev hewiyeta me an ev ev rewşenbîra kurmancî alîkarî bike. Çawa em dixwazin cem me nav miletê me de tiştin hene ew ew mehebet nemaye. Te berî bînekî te behsê kir, tu behsê dikê ji hingî ji dil êş. Tu pê dihesî inu kêm e. Ez tişta dixwazim inu ev Pey TV me bigihêne hev, me bidê hevdû naskirin. Gelek hene nivîskar in, hene ji war dixwênim kurmanc in. Bi Xwedê ez ez wa nas nakim xweşik. Ez dixwazim Pey TV derkevin, ez wa bînim nîzîktirî wa bim, gelektirî nîzîkî hev bin. Em em gelektir zanibin inu dinya yanî ev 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 qelema hanê ez bi rêkî dibînim tu rêkî dibînê. Çima lê tu li derekî û ez li derekî me. Divê em zanibin inu tu jî rastî û ez jî rast im. Ez tu jî bi rastî diştexilî û ez jî bi rastî diştexilîm. Yanî divê em şê vê tiştê zanibin. Ev Peyv TV ez dibêjim gelekî doreke wê re hebe xwedê va kesê ha re yê ku çuxilên yê kareke baş bikin yê qencî weke dibêjê dibêjê min lem yeşkur min lem yeşkur الناس lem yeşkur Allah yani divê yê qenciyê bikêm ho bêjê de şukran divê ho bêjê de şukran Peyv TV ez dixanatan vê vextê vê tiştê rabê çixa pey yekî bikeve tişteke baş kiribê bêjê de ha wela te qencî baş kiriye tu baş î te tişteke wilo kiriye wê gelekî tişteke baş bê. Ez gelek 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 spasiya te dikim xal. Ez gelekî bi rastî kêfxweş bûm îro bi hebûna te bi me re. Û ez ê xatir ji te bixwazim şeva te xweş û silav û rêz ji vir heya cem te xal. Ê tu sax bê, tu sax bê. Ez gelkî memnûn im ji te û gelkî memnûn im ji vê yekê yê ku bi me re bûn û qusûra me efû kin û Xwedê ez gelkî şukra we dikim hûn weke bêjin we tehemula me jî kir. Û ez kêfxweş im hemû ji kare bidim bistênim weke dibêjim mirovê me ne hemû û nizam îtîzazê bi wan dikirin bêjin nizam bika çawa piştegaliyê bêjin sax bê evîn te texsîr nekir gelkî ez gelkî kêfxweş im gelkî kêfxweş bikim serçavê me Nerê hêja ez xatir ji we dixwazim û spasiya we teva dikim. Û şevik ez bê qey şevik baş bû, şevik xweş bû. Ez darim go şevik xweş ji bo we teva û bi xatirê we. Heya carek din.